بینندگان گرامی تلویزیون برابری، امروز ششم ژوئن در شهر ژنو در مجمع سالانه سازمان جهانی کار ILO به ابتکار کلکتیوی از 5 سندیکای مهم فرانسوی وضعیت کارگران ایران مطرح گردید در این اجلاس و نمایندگان جمهوری اسلامی که به جای نمایندگان واقعی کارگران ایران در این اجلاس حضور داشتند به خاطر سرکوب کارگران و زندانی کردن فعالین کارگری مورد بازخواست این سندیکاها قرار گرفتند. این اقدام بی‌نظیر سندیکاهای فرانسوی که حاصل کار پیگیرانه فعالان ایرانی در فرانسه و ارتباط با این سندیکاها بوده است، مورد حمایت و پشتیبانی وسیع جریان‌های مدافع جنبش کارگری در ایران در خارج کشور قرار گرفت و طی فراخوانی اکسیونی رو همزمان با آغاز نشست ILO در میدان ملل این شهر سازمان دادند. صبح امروز بولتن‌هایی حاوی اطلاعاتی در رابطه با وضعیت جنبش کارگری و اطلاعاتی در رابطه با کارگران زندانی در میان شرکت کنندگان در اجلاس سازمان جهانی کار توزیع گردید. این اکسیون نمایشی بود از همبستگی بین المللی و همچنین همبستگی بین نیروهای ایرانی مدافع جنبش کارگری که در پیشبرد منافع این جنبش در کنار هم کار مشترکی رو با هم پیش ببرند. نمایندگان سندیکاهای فرانسه همراه با نمایندگانی از کشورهای دیگر از جمله الجزایر، مصر و سنگال در این اکسیون شرکت کردند و با دادن توضیحاتی همبستگی خودشون رو با جنبش کارگری ایران و فعالین کارگری ایران به ویژه فعالینی که در زندان هستند اعلام کردند. ما توانستیم با کمک دوست و رفیق گرامی بهروز فراهانی با نظرات نمایندگان سندیکاهای فرانسه آشنا شویم. با سپاس فراوان از بهروز عزیز به خاطر این کار شما را به شنیدن سخنان دوستان ما از فرانسه دعوت می‌کنیم. بینندگان عزیز، الان من با 4 تا از نمایندگان سندیکای فرانسوی هستم. دوست پنجممون در حال صحبت کردن هست، وقتی آزاد بشه میاریمش. از سندیکای اونسا، سندیکای خودمختارها، نماینده CGT، نماینده FSU و نماینده سولیدر، 4 تا از سندیکای اصلی که فراخوان دادن به اینجا. ما راجع به اهمیت این گرد همایی ازشون سوال میکنم. Déjà bienvenue sur la télé Barabari. Je voudrais juste savoir, connaître votre sentiment. Ça veut dire pour quelles raisons vous avez appelé à ce rassemblement et dans quel sens vous vous sentez engagé envers les travailleurs iraniens. Bon, je représente ici l'UNSA, mais nous avons une intersyndicale sur cette question-là. Et effectivement, en tant que travailleurs, on se sent toujours engagé dans les luttes pour la défense des droits fondamentaux et on sait que dans ce pays-là, ils sont largement bafoués. Donc nous avons une conception universelle du lien entre travailleurs et de la défense de ces droits fondamentaux, ce qui justifie tout à fait notre présence, surtout dans une période où, pour des raisons de crise économique, partout dans le monde, on tend à réduire les droits des travailleurs et la protection sociale sans pour autant garantir de nouveaux moyens d'emploi et d'existence. Donc nous sommes solidaires de tous ces combats qui se mènent notamment dans les parties du monde où c'est les plus difficiles. C'est la raison de notre présence aujourd'hui. Merci beaucoup.
من خلاصه البته ترجمه میکنم، گفتن که طبیعیه که حقوق کارگران و آنچه که مربوط به حقوق کارگران میشه بین المللی هست، جهانی هست و ما به عنوان حقوق بگیر و کارگر در اینجا حضور داریم. ایشون نماینده سندیکای خودمختارا اونسا هستند و ما گفتن که ما به مثابه یک حقوق بگیر و کارگر که از این آزادی ها در کشور خودمون بهره مند هستیم، خودمون رو مسئول احساس میکنیم نسبت به جاهایی مثل ایران که این حقوق به شدت زیر پا گذاشته میشه. من همین سوال رو از نماینده CGT پیر کوتاز میکنم و امیدوارم که بتونم کوتاه ترجمه‌اش هم بکنم. Pierre, tu représentes la CGT ici. Je voudrais simplement savoir qu'est-ce que tu penses de ce qui se passe à l'intérieur et qu'est-ce que tu crois on peut faire pour aider les travailleurs iraniens. La première chose, c'est que je voudrais dire toute la solidarité de la CGT aux travailleurs d'Iran, à ceux qui souffrent dans leur chair. On s'était réunis malheureusement déjà l'année dernière pour dénoncer ce qui se passe en Iran, pour dénoncer à quelques semaines après l'exécution de Kamangar, syndicaliste enseignant qui a été pendu après un simulacre de procès, les répressions extrêmement graves qui frappent le mouvement syndical iranien. Aujourd'hui, nous avons reçu une lettre de Reza Shahabi, emprisonné depuis plusieurs années maintenant dans des conditions extrêmes, qui souffre là aussi dans sa chair et qui risque sa vie vu ses conditions de santé. Nous sommes là pour répondre à sa lettre. Il nous interroge sur que peut faire l'OIT, que peuvent faire les travailleurs face à la situation d'extrême répression que subit le mouvement iranien. La première chose que nous pouvons faire, c'est exprimer notre solidarité de façon bilatérale et c'est pour ça que nous sommes là. La seconde, c'est évidemment activer l'ensemble des outils existants et l'OIT en est un. Simplement, aujourd'hui, l'OIT est en très mauvaise santé. Elle est attaquée dans le cœur de son réacteur, qui est ce qu'on appelle la commission des normes. Par le passé, la commission des normes est intervenue à plusieurs reprises concernant l'Iran, suite à des plaintes. La dernière en date, si je me souviens bien, était sur la base d'une convention qui s'appelle la Convention 111, qui vise à lutter contre les discriminations. La convention avait été activée pour défendre le droit des femmes en Iran. Donc l'Iran était passé au banc des accusés, si je puis dire, de la CIT, de la Conférence internationale du travail, en 2010. Malheureusement, cette année, l'Iran ne passera pas. L'Iran ne passera pas à la commission des normes, pas parce que l'OIT, pas parce que la CSI et le groupe travailleur ne le demandent pas, bien au contraire, nous le demandons depuis le démarrage de la conférence. L'Iran était inscrit sur ce qu'on appelle la longue liste des cas. Elle était inscrite dans la shortlist des cas défendus par la CSI et le groupe travailleur, mais dû à une offensive du groupe patronal pour torpiller le travail de la commission des normes, on se retrouve aujourd'hui sans liste. Aucun pays ne sera observé lors de la commission des normes, ni l'Iran, ni la Grèce, ni l'Espagne, ni la Colombie, ni l'ensemble des zones du monde où les droits syndicaux sont attaqués. Alors, ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas agir. Évidemment, on doit exprimer. La première chose que je disais, c'est notre solidarité ici au plan, j'allais dire bilatéral, et c'est la raison pour laquelle l'ensemble des organisations, enfin un grand nombre d'organisations syndicales françaises ont répondu à l'appel ici de manifester en face du Palais des Nations. L'autre chose que nous pouvons faire, évidemment, c'est rétablir la commission des normes dans ses droits et ses prérogatives, et c'est le travail qui va être celui de la délégation travailleurs française en particulier, dans l'enceinte devant laquelle nous nous réunissons aujourd'hui, dans les semaines qui viennent. مرسی پیر کوتاه. من تکرار میکنم که ایشون نماینده CGT در اینجا هستند و به اضافه اینکه نماینده فرانسه در سازمان جهانی کار. توضیحات خیلی مفصلی دادن که من سعی میکنم ترجمهشون بکنم. اولین نکته گفتن اینه که ما پارسال هم در اینجا فراخوان داده بودیم و اون مدت کوتاهی بعد از اعدام معلم مبارز فرزاد کمانگر بود که متاسفانه ما برای اون نمیتونستیم کاری بکنیم ولی اعتراض خودمون رو اعلام کردیم. در این حال یادآوری کردن که امروز که ما اینجا جمع شدیم رضا شهابی کارگر زندانی هست که از وضعیت جسمی بسیار ناجوری هم برخورداره و صحبت کردن که یکی از ابزارهایی که در رابطه با همبستگی با کارگران ایران میشه ازش استفاده کرد همین سازمان جهانی کار هست. این تنها ابزار نیست ولی یکی از ابزارهاست. منتها مسئله‌ای که وجود داره اینی که امسال اختلالات جدی در کار سازمان جهانی کار ایجاد شده و به خصوص اینکه پارسال مسئله کار زنان در ایران رو اینها تونسته بودن در اجلاس جهانی کار بیارن و ایران رو مورد مؤاخذه قرار بدن. امسال به دلیل اینکه هسته اصلی راکتوری که توی
سازمان جهانی کار هست، یعنی مسئله کمیسیون معاهده ها و نرم ها امسال به علت فعالیت یک سری از کشورها عملا تشکیل نشده. اسم ایران جزو لیست بلند کشورهای اتهام در کنار کلمبی، در کنار مصر، در کنار کشورهای دیگه بود و حتی در شورت لیست کوتاهی هم که تایید شده بود که 25 تا کشور بودند جزو کشورهایی بود که باید پاسخ میداد به لگدمال شدن حقوق کارگران. ولی اینجا به خاطر یه سری مانورهایی که شد در این اجلاس 101 اساساً کمیسیون نرم ها تشکیل جلسه نمیده و اینها دارن سعی میکنن که از کانال‌های دیگه در کمیسیون‌های دیگه این مسئله رو مورد پیگیری قرار بدن و از این فرصت استفاده کرد. پیر کوتاز به نام CGT یک بار دیگه از با همبستگی سازمان خودش رو با کارگران ایرانی در کل و کارگرای زندانی اعلام کرد. حالا من میرم به طرف دومینیک ژاکومتی که نماینده FSU سندیکای معلمان هست و ازش میخوام که یه چند کلمه‌ای راجع به نقشی که FSU میتونه بازی کنه صحبت بکنه. Dominique, enchanté de t'avoir ici. Et je voudrais simplement savoir qu'est-ce qu'elle fait FSU ici et qu'est-ce qu'on compte faire à partir de maintenant. Merci d'abord de tes paroles. Je voudrais dire au nom de la FSU que notre place est naturellement ici. Elle était ici l'année dernière déjà. La situation n'a pas beaucoup changé. Elle sera ici jusqu'à ce que la situation s'améliore. Pourquoi nous sommes ici naturellement? Parce que la FSU est très attentive à la solidarité internationale. Et par exemple, nous sommes également aux côtés de nos camarades de l'UGTT en Tunisie, nous sommes aux côtés de nos camarades de KESK en Turquie. Et bien évidemment, l'Iran est un pays qui bafoue véritablement les droits syndicaux, le droit de manifester, le droit de faire grève, le droit de s'exprimer librement. Et évidemment, en tant que syndicalistes, nous souhaitons qu'il y ait un syndicalisme libre en Iran, qu'il n'y ait pas des organisations qui ne soient pas du tout représentatives de l'Iran et des travailleurs iraniens ici. Nous souhaitons en fait que ce soit vraiment des organisations représentatives qui représentent les travailleurs en Iran qui soient à l'OIT. Et par ailleurs, nous trouvons absolument scandaleuse la situation à l'heure actuelle à la Commission des normes. Une situation mais vraiment totalement à contre-courant par rapport à ce qui devrait être pour les droits des travailleurs et c'est très mauvais signe pour la suite et c'est d'autant plus important qu'on soit ici tous réunis en intersyndicale française avec vraiment les grosses forces syndicales françaises pour arriver véritablement à contrecarrer cette offensive du patronat. Je pense véritablement qu'il faut mettre fin à ce type de pratique. Alors, et comment faire? Eh bien par ce type de rassemblement, mais bien évidemment c'est surtout et avant tout pour les syndicalistes iraniens que nous sommes ici et également par rapport au travail des enfants. Ma fédération est une fédération de fonctionnaires d'État qui est faite d'une grosse partie d'enseignants. Nous sommes très sensibles aux problèmes de l'éducation. Notre camarade a été exécuté l'année dernière, notre camarade iranien enseignant a été exécuté l'année dernière. Par ailleurs, nous savons également qu'il y a du travail, que les enfants travaillent dans les entreprises. Autre problème, le problème des féministes en Iran. Et je suis quand même contente d'être ici pour donner la parole à des femmes. Et nous souhaitons en fait que le syndicalisme et le féminisme avancent véritablement en Iran. Je vous remercie. Merci beaucoup Dominique. دومینیک از طرف سندیکای معلمان فرانسه FSU صحبت کرد و مسئله اینو مطرح کرد که برای ما همبستگی بین‌المللی بسیار مهم هست و به طور خاص هم فعالیتی که در کلکتیو سندیکایی فرانسویان نسبت به ایران دارن میکنن، این که مسئله آزادی‌ها و حقوق سندیکایی و رعایتش در ایران براشون مهم هست و اینکه اینجا هستن که تذکر بدن که نمایندگان واقعی کارگران در اینجا حضور ندارن و اعتراض کرد به وضعیتی که من خدمتتون در ترجمه قبلی گفتم، مسئله عدم تشکیل کمیسیون نرم ها که مسئله این رعایت معاهده را در نظر میگیره و این رو یک وضعیت رسوایی خوندن و گفتن که اتفاقا برای دفاع از حقوق کارگران در شرایطی که این جور مانورها در اجلاس سازمان جهانی کار میشه، اهمیت یک چنین گردهمایی ها و تشکلات و تظاهراتی رو یادآوری کردند. گفتن ما اینجا به مثابه یک تشکل انترسندیکال فرانسوی ها که 5 تا از بزرگترین سندیکاهای فرانسوی هستیم اینجا حضور داریم که در مقابل تهاجمی که کارفرمایان میکنند به حقوق کارگران مقاومت بکنیم و
به طور ویژه هم از سندیکالیست‌های ایرانی که در شرایط بسیار دشواری به سر میبرند و مسئله زندانی بودن اونها اشاره کردند به اعدام کمانگر در سال گذشته که با تمام قوا اون رو محکوم کردند و حساسیت ویژه خودشون رو نسبت به کار کودکان در ایران اعلام کردند. گفتن که این مسئله رو به شدت دنبال میکنند و یکی از خواسته‌هایی بوده که در اجلاس جهانی کار مطرح کرده بودند همینطور مسئله فمینیست‌ها در ایران و آزار و اذیتی که مبارزان جنبش زنان در ایران دچارش هستند که اینها به عنوان سندیکایی که در کار معلمان هست و بخش مهمی از معلمان در فرانسه رو زنها تشکیل میدن گفت حساسیت ویژه‌ای به این داریم و در اینجا هستیم که یک بار دیگه همبستگی خودمون رو با کارگران ایران اعلام بکنیم. حالا من میرم به طرف آلن باغون که نماینده سندیکای سولیدر هست، اتحادیه همبستگی که نقش بسیار بسیار مهمی در ایجاد این کلکتیو سندیکایی داشته. Alain, dis-nous quelques mots à ceux qui se passent à l'intérieur et à l'extérieur. Oui, bonjour. Donc, je suis Alain Baron. Je suis là au nom de l'Union syndicale solidaire en France. Donc, quand on s'appelle solidaire, évidemment, la moindre des choses, c'est d'être impliqué dans des actions de solidarité. Et c'est ce que nous faisons avec les autres organisations françaises depuis pas mal d'années. Bon, notamment ces dernières années, nous sommes intervenus régulièrement pour soutenir les travailleurs et les syndicalistes tunisiens. Nous sommes allés au procès de Gafsa et nous avons soutenu donc leurs revendications. Et aujourd'hui encore, lorsque les droits syndicaux sont attaqués en Tunisie, nous continuons à réagir ensemble et à les soutenir. Et en tout cas, les Tunisiens nous ont dit et continuent à nous dire que notre action leur a été extrêmement utile. En ce qui concerne cette session de l'OIT, il y a déjà un premier problème. C'est censé être une réunion de concertation, de discussion entre les gouvernements, les employeurs et les organisations syndicales. Alors là, il y a déjà un premier problème. C'est que ça soit le gouvernement iranien ou que ça soit le patronat iranien, de toute façon, ils assistent à des réunions qui est censé établir des recommandations, de mettre au point des normes, mais ensuite ils ne le respectent absolument pas, puisqu'il y a, je vais prendre simplement deux exemples. Un des points fondamentaux de l'OIT, c'est la liberté syndicale. Il se trouve que cette liberté syndicale en Iran n'est pas du tout respectée, c'est-à-dire que lorsque des travailleurs cherchent à constituer des syndicats, ils se retrouvent assez rapidement en prison, parfois torturés, bon, et certains ils restent pendant des mois et des mois avec les subsides qui sont coupés à leur famille et qui se retrouvent dans des conditions de misère indescriptibles. Ça, c'est déjà la première chose. La deuxième chose, c'est que en ce qui concerne les salariés, disons le premier droit, mais qui ne devrait même pas être un droit, c'est d'une évidence totale, c'est que tout travail mérite salaire. Or, il se trouve qu'en Iran, des salariés peuvent attendre des mois et des mois et des mois avant de recevoir leur salaire, ce qui est vraiment la première chose qui devrait être totalement évidente. Et je ne parlerai pas des autres respects des autres droits des travailleurs qui, comme l'ont dit les autres organisations syndicales, sont complètement bafoués. Un autre scandale total, c'est qu'au niveau de la troisième partie de ces réunions de l'OIT, c'est les travailleurs. Et donc aujourd'hui, qui représente les travailleurs iraniens? Eh bien personne, parce qu'il y a des délégués, j'ai regardé attentivement la liste, mais qui ne sont pas des représentants des travailleurs, qui sont des gens du régime, désignés ou en tout cas en affinité totale avec le régime, et qui donc ne peuvent pas valablement représenter les travailleurs. Les gens qui peuvent valablement représenter les travailleurs ne sont pas dans cette session. Ils sont pour certains en prison, d'autres en exil, et c'est une des raisons pour lesquelles nous sommes au niveau des organisations syndicales françaises présents ici avec nos camarades iraniens qui ont été contraints à s'expatrier et qui continuent justement les actions de solidarité depuis l'étranger. Et donc ils sont engagés dans une lutte extrêmement difficile, coûteuse, qui leur crée une série de problèmes, de désagréments et parfois de prison, de condamnation à l'exil, etc. Mais nous pensons que les droits qu'ils défendent et que nous défendons avec eux, un jour finiront par triompher. Qui aurait dit il y a 2 ans que des dictatures qui étaient là depuis des dizaines d'années, que ce soit en Tunisie et en Égypte, tomberaient?
bon, peu de monde le pensait, beaucoup l'espéraient, nous faisions partie de ceux-là. Et nous pensons qu'aujourd'hui, il y a une remise en cause d'une série de situations qui ont existé pendant des dizaines d'années, mais par l'action conjointe des travailleurs et plus largement des populations des pays concernés et de la solidarité que nous pouvons leur apporter depuis l'étranger, que ce soit en tant qu'organisation syndicale ou en tant qu'association, un jour nous obtiendrons satisfaction et un jour les droits de l'homme d'une part et les droits des salariés seront enfin respectés en Iran. Merci Alain. من سعی میکنم کوتاه ترجمه کنم. میگفتن که ما مسئله همبستگی بین‌المللی و دفاع از حقوق کارگران برای ما خیلی مهمه. ما همواره در دفاع از کارگران تونس دفاع کردیم، حتی در مسئله سرکوبی که در قفصا شده بود ما اونجا حضور داشتیم، در دادگاه‌های اونها سعی کردیم که باشیم و اینطوری که میتونم بگم رفقای تونسی ما از این مداخله‌هایی که فرانسوی‌ها در این مورد کردن بسیار راضی هستند. منم اضافه میکنم که ایرانی‌ها هم از دخالت‌هایی که اینا میکنن خیلی راضی هستند. در مورد اجلاس امروز همونجوری که بقیه هم گفتن مطرح کردن که یک فاجعه است که این کمیسیون نرم تشکیل نمیشه، که این کمیسیون جایی بود که ایران رو به مؤاخذه می‌خواستن بکشن و به اضافه اینکه ما میدونیم که در ایران علیرغم اینکه رژیم جمهوری اسلامی معاهده‌های مربوطه رو امضا کرده و آزادی‌های سندیکایی رو به رسمیت نمیشناسه، حق تشکل سندیکا رو به رسمیت نمیشناسه، بدتر از اون فعالین کارگری رو که صرفاً درخواست تشکلات مستقل کارگری رو میکنن به سرعت دستگیر میکنه و زندانی میکنه، فشار بسیار شدید به خانواده‌هاشون در میاد که اونها رو به فقر و تنگدستی کشونده. فاجعه دیگه‌ای که در ایران هست اینه که پرداخت حقوق‌ها با فاصله‌های بسیار با تأخیر طولانی صورت میگیره و نکته مهمی که در مورد اجلاس امروز هست اینه که سوال اینجاست چه کسی ایران رو نمایندگی میکنه؟ میگه من خودم لیست رو با دقت نگاه کردم، تمام کسانی که از طرف ایران اومدن یا مستقیما حقوق بگیرای دولت هستند یا نماینده‌ای هستند که از منافع دولت ایران دفاع میکنن. برای همینه که و نمایندگان واقعی کارگران یا در زندان هستند یا در تبعید. برای همینه که ما سندیکای فرانسوی با همکاری دوستان ایرانیمون الان اومدیم اینجا اعتراض خودمون رو اعلام میکنیم و مطمئن هستیم که وضعیت ایران هم تغییر خواهد کرد. چه کسی فکر میکرد که مصر یا تونس 2 سال گذشته 2 سال یک چنین تغییراتی رو خواهد کرد و امروزه ما میبینیم که وضع موجود زیر سوال رفته و از این زاویه مطمئن هستیم که روزی با آزادی حقوق و حقوق مدنی و سیاسی و سندیکایی در ایران هم روبرو خواهیم بود. من حالا رو میکنم به فیلیپ غئو که نماینده CFTT در کلکتیو هست، از طرف دیگه نماینده فرانسوی ها در اجلاس سازمان بین‌المللی. Cher Philippe, tout en remerciant de tout ce que tu fais pour nous, pour les travailleurs iraniens, dis-nous quelques mots en ce que tu ressens de ce rassemblement et ce qui se passe à l'intérieur. Alors, d'abord la CFDT la CFDT qui est une des 2 organisations principales françaises exprime d'abord sa solidarité vis-à-vis des travailleurs iraniens et des syndicalistes emprisonnés et milite fortement pour la liberté syndicale et la reconnaissance des syndicats indépendants en Iran. C'est un préalable que je voulais faire. À l'OIT en ce moment. Mes camarades vous ont expliqué un peu la situation et l'offensive des employeurs à la commission des normes. C'est une offensive qui pénalise les pays, la plupart des pays où les droits syndicaux fondamentaux et les droits sociaux fondamentaux sont bafoués, puisque les travailleurs et la commission des normes ne pourra pas s'exprimer sur les cas même les plus graves. Ça ne veut pas dire pour autant, je vois qu'il y a des pancartes qui condamnent un pacte OIT islamiste. Je ne pense pas qu'on puisse dire des choses comme ça. Il ne faut pas jeter l'Organisation internationale du travail sous prétexte que la délégation iranienne ne comporte pas de vrais syndicalistes, sont effectivement des complices du régime. La situation, la représentation à l'intérieur de l'OIT iranienne n'est pas la seule de ce type. Il y en existe quelques autres dans des pays particulièrement
répressif à l'égard des syndicalistes. Je ne citerai pas d'exemple, mais il y en a plein qui me viennent à l'esprit. Donc, c'est l'Organisation internationale du travail, par la persistance de son travail, de l'insistance du groupe travailleur, permet de débloquer des situations. Il existe un système de plainte, il existe des possibilités de recours. C'est un travail de longue haleine. L'OIT a plus de 100 ans et il y a un certain nombre de travails normatifs qui permettent le respect d'un certain nombre de droits. Donc il ne faut pas jeter le bébé avec l'eau du bain, comme on dit en français. مرسی فیلیپ. ایشون گفتن که قبل از هر چیزی میخواستن این مسئله بگن که اولا میدونین که CFTT یکی از دو سندیکای بزرگ فرانسوی هست و ضمناً نماینده فرانسوی‌ها در اجلاس سازمان جهانی کار. قبل از هر چیزی همبستگی خودشون رو با کارگران ایران اعلام کردن و به ویژه کارگران زندانی و اینکه برای دفاع از آزادی‌ها و حقوق سندیکایی به شدت مبارزه میکنن و گفتن که همونجوری که رفقای من توضیح دادن امسال تهاجم کارفرماها به جوری بوده که مسئله کمیسیون نرم ها که رسیدگی به شکایاتی که راجع به عدم رعایت حقوق کارگران چه از طرف دولت ها چه از طرف کارفرما میشه امسال تشکیل نمیشه و این باعث شده که موارد بسیار شدید زیر پا گذاشته شدن این درخواست ها مثل مورد ایران و کشورهای دیگه ای که گفت اسمشون رو نمیبرم این رو مختل کرده و ما از طریق دیگه ای باید این کار بکنیم. ضمن اشاره کردن که گفتن در اینجا من پانکارت‌هایی رو می‌بینم که کار سازمان جهانی رو به کلی محکوم می‌کنن. این درست نیست. سازمان جهانی کار شریک رژیم نیست. می‌دونید وضعیت نمایندگی در این سازمان جهانی کار و مسئله سه جانبه گرایی چه جوری هست و فقط مسئله ایران نیست، کشور دیگه‌ای هم هستن که نمایندگان غیر کارگر به اسم اونها فرستاده شدن. اما با ادامه کاری میشه این سیستم شکایت‌ها رو پیش برد. 100 ساله که در اجلاس جهانی کار داره کار میشه. این کار طولانی هست. نباید ناامید شد و به علاوه تنها راه هم نیست، اما این ابزار رو نباید از یک اصطلاح فرانسوی استفاده کردن که میگه که نباید بچه رو با آبش پرت کرد بیرون و این سازمان جهانی کار میتونه برای دفاع از حقوق کارگران ایران مفید باشه. تو وجودی quelque chose? Non, ce que je voudrais ajouter, c'est qu'on est particulièrement sensible à la situation de Reza Shahabi. Nous avons reçu, l'ensemble des syndicalistes ont reçu une lettre de Reza Shahabi de sa prison où il nous explique qu'il a été condamné à 6 années de prison, on le savait, mais bon, il nous le redit, qu'il est dans une situation de santé très difficile, il est pratiquement paralysé. C'est un cas que le syndicalisme international soutient énormément et la pression, nous continuerons à l'avoir et nous voulons absolument obtenir sa libération. Merci beaucoup Philippe. مرسی. گفتن که من در این حال میخواستم به طور ویژه به مسئله نامه رضا شهابی اشاره بکنم که برای ما فرستادتش، خطاب به سندیکاها، وضعیت دشوار خودش در زندان و سلامتی خودش رو توضیح داده که تقریبا فلج شده، پارالیزه است و اینکه سندیکاهای فرانسوی به همراه دیگران از ایشان دفاع کامل میکنن و این به 6 سال زندان محکوم شده. ما میدونیم این رو و به خاطر صرفا به خاطر اینکه خواستار تشکیل سندیکای مستقل خودش بوده ما این زندانی کردن محکوم میکنیم و همبستگی خودمون رو با اونها اعلام میکنیم. Merci beaucoup Philippe. Tu veux dire quelque chose? De Reza Shahabi, que si nous obtenons sa libération, ça sera un précédent qui sera créé pour la libération des autres prisonniers et pour avancer sur le droit, la reconnaissance réelle du droit syndical en Iran. Merci beaucoup Philippe. ایشون اشاره کردن که مورد رضا شهابی رو اگر ما موفق بشیم رو آزاد بکنیم میتونه یک سابقه باشه برای کارگران دیگه و اینی که ما تمام تلاش خودمون رو میکنیم در دفاع از حقوق سندیکایی و این مسئله آزادی کارگران زندانی.